Weh, ado mano? Tempat ni tu nampak dah. Weh, capek lah. Jangan lepeh lari, jangan lepeh. Jaya, Jaya. Iyo, Jaya. Jaya Rindu. Oh, duit apa ya? Dah, dah. Dah, rumah. Gadang ya, Widin, ya? Nah, ni kapten apa ya? Kita babulak. Lah, ada tinggal. Ya, dulu tuh. Ini bukan kram ya. Bukan, bukan dia. Iwak. Mangga. Tadi penyu bule ko nai. Asli darinya. Eh, ko ancak ko bodoh. Wih. Nggak bisa bahasa Inggris, itu jawab Jawanya. Gadiang Padang Dua. Di rumah pas ini. Itu masalah yang sampiang itu. Wah. Jangan, Pak. Iya, tapi. Dah? balakang, tunggulah. Tenang, seru urang. Acik urang pun, deh, mambuek. Ini benar, Kak. Hah? Waktu balas dendam kah? Tol. Ada yang punya ilmu dalam. Udah enggak? Bang. Itu Tiara. Itu Tiara sorang lah. Aham, Aham nanti lebih. Siti. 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 Sadar lu. Dia lalu lari tinggi. Woi. Ini tuan Pak tu kah? Oh, tu duduak tu. Nampak ada ikan. Cewek, Pan. Untuk apa, Mak? Itu, hijau. Tahu yang mana? Dinda ya di Jangan tu mamakai tu lah. Jaleh namo ko, Ayah? Bang. Galak, eh. Ya, diak paja tu ciek pihak. Diak paja gini, Mak. Nah lah, dah sebutnya dah. Untuang den nyantai. Indak, ah. Dak urang ka Senen kini. Dah, tu sorak, tu sorak tunai. Sorak lah tunai. Sorak lah siap. Alah. Ni ibu eteh ni nelpon ni kau.